ドロドロドロドロンパンピララララン。päevitan siin Eestimaist mändide all. Päike on loojumas, viimased kiired on langemas ja tulen eetrisse, et rääkida inimeseks olemise ilust. Kas, kui palju meil on veel alles seda inimeseks olemise ilu ja kui palju me oleme... Ma ei taha kasutada sõna langemises või langenud või oma enese emotsioonide, negatiivsete emotsioonide, mürkide meelevallas ja nii öelda oma enese negatiivsete emotsioonide poolt programmeeritud ja hüpnotiseeritud niimoodi, et me peamegi seda just kui tõelisuseks. Tervitus, tervitus, et me peamegi seda just kui tõelisuseks ja mis ilust siin enam just kui saaks rääkida. Aga ma tahangi rääkida just sellest, et tegelikult nii pea kui sinu päevast, sinu hetkest, sinu olemisest on kadunud ära ilu, siis sa oled oma päris inimeseks olemise loost ikka väga kaugel ära jalutanud. Ja see päris inimene, mis on inimeseks olemise, kes me päriselt oleme, kes päriselt on inimene, mis on tema võimekus päriselt, mis on tema potentsiaal päriselt, mis on tema võimalikused, valikud, otsused päriselt. Need on inimeseks olemise sellised sellised tähtsaimad punktid. Aga kui sul ei ole neid enam, sul ei ole rõõmu, sul ei ole naeratust, sul ei ole seda, et võtan käest kinni, silitust, hellitust, paid, naeru enam ei ole, hetke ilu enam ei ole, sa ei näe isegi kevadet, mis on vahepeal saabunud, siis ongi see sama koht, et see päris inimene on hoopis teissugune. See, kes sa päriselt oled, oma hinge kehastuselt, kes sa päriselt oled, see on, no ma kasutan praegu hästi palju seda päris ja päris sõna on ju, kuid nüüd ongi vaja vahet teha sellel, kes sa oled päriselt ja kelleks ja kuhu sa oma looled mänginud, mõelnud, jutustanud ja kas tõesti on vajalik läbi selle kannatuse, läbi selle pimeda öö, läbi selle surma oru, läbi selle suure valu jõuda siis selle inimeseks olemiseni. Ma kuidagi arvan, et jaa, see on ka võimalik. Mina olen ise läbi selle surma oru läbi käinud ja sealt välja tulnud. Kuid nüüd ma mõtlen, et kui inimene, kui see väike laps näiteks sünnib sinna helgesse, väga helgesse perekonda, kellel on hoopis teised programmid, hoopis teine õpetus, hoopis teine elunägemus, kas see sama helgesse ilma sündinud lapsukane selle jaoks, et saada ühel päeval täiskasvanuks, peab ka ikka läbima selle standardprogrammi, selle elu pimeda öö, selle kannatuste soo. Ma kuidagi arvan, et helgetele inimestele, kes on jõudnud juba oma enese arengu helgusesse ja neile sündivad lapsed, nad sünnivad justkui tõesti teise maailma. Ja seega on võimalik inimeseks saada läbi suure, läbi mitmete surmade oma enese elus. Mitu korda pead selle jaoks ära surema?
vaimselt ja mõnikord ka nagu füüsiliselt lausa kehast väljas käima, et selle jaoks, et jõuda tagasi kehasse, noh, ei ole õige aeg, noh, on ju, saadetakse tagasi, otsustad tagasi tulla kehasse ja siis saad aru, et kogu see probleem oli välja mõeldis, illusioon, üks lugu, mille sees sa elasid ja sa pidasid seda tõelisuseks, et loost väljas käies, kehast, kehavälise kogemust omades, sa saad selle vaatle ja positsiooni, et sa saad korraks vaadelda oma lugu kõrvalt, saad aru, opa, mina mõtlesin välja ja ma pidasin seda tõelisuseks, ma pidasin seda ise endaks ja nüüd ma lähen kehasse ja nüüd ma tean, mida ma järgmiseks välja mõtlen. Ehk siis mõtled endale uue loo, uue mängu, uue muinasjutu välja. Ja kas me inimeseks olemisena nagu, no, päriselt saame aru sellest, et kui mõjutatavad me oleme, kui lihtsasti on meid võimalik programmeerida, et praegu nähes, mis ümberringi toimub, on tõesti see, et uudistesse pannakse üks teade ja juba 24 tunniga kõik eestlased võtavad seda laustõena, ja hakkavad kas või kõrvade peal käima, sellepärast, et see oli uueks seaduseks, et nüüd tuleb hakata kõrvade peal käima. Ja kõik ümberringi hakkavad kõrvade peal käima. See on nagu müstika. Vanastiku öeldi selle peale, et kuule, kui keegi ütleb, et pane pea ahju, et kas sa siis paned pea ahju või? See oli nali vanasti. Aga nüüd ei ole enam nali. Nüüd on nagu päris. Ehk siis, kui mõjutatavad me oleme kellegi teiste ütlustest ja reeglitest ja seadustest ja aga kõik teised ümber ringi. Ehk siis, lugu ongi see, et kui sa oled oma päris inimeseks olemise juures ja sul on oma enda sisemine tõde ja sisemine, sina lood oma loo, mitte nii, et sa võtad kellegi teine ütles loo, et nüüd me käime kõrvade peal ja lohistame ennast põlvili ringi. Ei, mul on üks teine muinas, et sina kõnni või ma ei tea, sarvede peal või saba peal. Aga mul on täna naermise ja tantsimise tuju, kas sa tuled minuga mängima hoopis, on ju? Ehk siis, kelle mängu sa mängid? Kas sa oled teadlik nendest lugudest, kelle lugudest sa oled? Kas sa oled teadlik nendest mängudest, kelle mängu sa mängid? Kas sa oled teadlik sellest muinasjutust, sellest etendusest, kelle etendusest sina kõrvalosa täitja rollides teed mida iganes, mida roll on ette kirjutatud? Ja ma arvan, et tegelikult on see aegade alguses saadik olnud taoline, et igasugused madala sageduslikud emotsioon, ma juba tahan öelda peaaegu sellist, et noh, madala sageduslikud emotsioonid, nad omavad just kui täiesti eraldi seisvat teadvust. Näiteks süü emotsioonil on täiesti eraldi seisev teadvus. Et süü või viha või nii-öelda pettumus et on olnud kogu aeg aegade alguses saadik, on selle pettumuse sisuks, on üks ja see sama emotsioon pettumus, aga vorm, kuidas ta eraldi vormina vastavalt ajastusele mis aeg praegu on, noh, 21. sajand või 20. sajand, 19. sajand, 18. sajand, 17. sajand, 16. sajand, vastavalt sajandile on ta omanud nagu pakend, on kogu aeg erinev, aga sisu on kogu aeg sama. Seega aegades alguses saadik on inimesed nii öelda seda inimeseks olemise päris lugu, on kuidagi väga minetunud, väga madalaks, väga väikeseks killukeseks meie sees.
Ja siis need teised lood, nii-öelda, kes omavad teadvuseid, viha teadvus, nii-öelda omab lausa, jah, tal on egregor taga ju. Egregor on kes ta on kehata vaim olend, kelle alluvusessa nii-öelda siis siblid siin maailmas ringi. Ja mis ma tahangi sellega öelda, et ma panin ise näiteks, lähiajal panin tähele, et kui sa oled mõne inimesega seltskonnas või niimoodi koos, oled kauem aega. Kui sa oled kauem aega, näiteks inimesel on hästi madal enese hinnang ja ta suhtub oma enese kehasse, füüsilise kehasse, hästi põlastavalt ja hästi vaenulikult. Ja mina veetsin temaga nüüd nagu mõnda aega koos ja ühel hetkel ma vaatan ka peeglist ennast juba väga imeliku pilguga. Kuule, Mailis, sul on seal volt ja seal, palju sa sellel talvel ikka juurde oled võtnud? Tavaliselt igal talvel võtan 1 kilo, aga sellel talvel vist olen 2 või lausa 3 võtnud. Ehk siis ma ei pannudki tähele, kuidas mina olin üle võtnud kellegi teise mõtte sagedusliku vormi ja vaatan peeglisse ja hakkan ennast imelikult tundma. Ja nüüd, kui ma ei ole enam selle inimese seltskonnas ja kõik on nagu möödas, siis ma nagu vaatan, mida ma mõtlesin, nagu, mis see oli? Ja siis ma saan aru, et ma võtsin üle. Ehk siis, nüüd ongi see, et kui lihtsalt me mõtleme kellegi teise mõtteid, mis ei ole üldse meie omad. Kui lihtsalt me tunneme kellegi teise tundeid, mis ei ole üldse meie omad. Kui lihtsalt me teeme kellegi teise tegevusi, mis ei ole üldse meie omad. Hallo! Seega, kui sa jõuad oma elus sellesse samasse punkti, et sa ühel hetkel saad aru, sa hakkad saama aru nendest emotsionaalsetest sageduslikest programmidest, mille taga on egregorid. Sa hakkad aru saama, kuidas inimesed on lugudes nii pimestatult sees, et nad ei näe oma inimeseks olemise ülevaimat lugu, mis on ülevaim. See on nagu see kõrgem lugu. Miks me tulime maa peale kehastama? Ja siis meil on olemas see maa peal jutustatav lugu. Me peame seda nii tõsiseks ja nii tõeseks, et elu ongi selline ja mina olengi selline. Ja teisi, ja isegi valikuid ei ole, mille vahel teha teist otsust ja teise otsuse tulemusel saada teissugune tulemus. Sul on kogu aeg, sa teed ühte sama valiku järgi, ühte sama otsuse ja saad ühe ja sama tulemuse. Ja siis sa nimetad seda, elu on nagu siukene monotoonne ühte moodi. Eile oli sama, mis täna ja homme tuleb ka sama, mis täna oli ja mitte midagi ei muutu. Elu inimeseks olemise enda see päris lugu on selline, et peab olema kogu aeg uuenemises, muutumises, arengus, kulgemises, millist sõna sa soovid sinna kasutada. Ja vahepeal on hea, kui korraks peatud, lähed vaatleja positsioonile ja vaatled, kus ma olen, mis ma olen, mis ma tahan, mis ma teen, kelle mõtteid ma mõtlen, kelle tundeid ma tunnen ja kelle tegevusi ma teen, kas need on minu enda omad. Ja see on nii hea koht, et tegelikult mis iganes ajastul me oleme, mis iganes emotsionaalse krooniliste emotsioonidega me pahuksis oleme, mis iganes valitsus parasjagu toimetamas on, mis iganes seadusandlus parasjagu toimimas on, meil jääb alati see inimeseks olemise killukene. See on siuke hästi pisikene killukene. Ja selle killukese sees ongi olemas ime ja ilu. Ja see on päriselt nii lahe koht, mulle väga see meeldib. Et läbi selle killukese nii öelda toimubki tegelikult selle maailma
lõpuks see maailma balansseering, tasakaalustumine ja puhastumine ja see on nii hea koht, et see ainukesena, see killukene, mis igas inimeses on tegelikult väga olemas. See inimeseks olemise ülim lugu, hinge osakene selline särav tähekene meis igas ühes. Ja kui sellele keskenduda, võid nimetada lausa seda nullpositsiooni keseks, seal on üks fokuseeritud punktikene, selline valguse osakene. Ja seal on inimeseks olemise kõrgeimad potentsiaalsed vormid kõik sees. Ehk siis, kui sa oma enese elu oled isegi kõige sügavamasse mülkasse ennast ära elanud, siis ka seal mülkas on sul see killukene veel olemas. Ja see on nii hea koht. Ehk siis inimesed võivad teha igasugust jampsi siin maa peal. Sõdasid ja tuumapomme ja viiruseid ja haiguseid ja genotsiide ja võtta ühe rahva kokku, et see on kõik paha ja hävitame nad kõik ära. Aga millegi pärast see inimeseks olemise ime ja ilu jääb alati alles. Ja alati kuskile maailma sügavamasse metsatukka jääb alles üks hästi süütu inimeseks olemise lillakene, kes sünnitab siis need uue maailma lapsed. Ja see ongi niimoodi, et terved sivilisatsioonid on tulnud, hävinenud ja uuesti sündinud, läbi mille nad on siis uuesti sündinud. Läbi selle sama kõrgeima inimeseks olemise ime ja ilu, hinge, sära, osakese. Nagu inimeseks olemise seemnekene, mis on igas ühes meis olemas. Seega taaskord see sama lause, et miks iganes kohta sa oma elus, mis iganes kohas sa parasjagu oma elus asud, üks ta puha millises kriisis, ajakriisis, rahakriisis, tervisekriisis, suhete kriisis, meeleolu kriisis, tuju kriisis, erksuse, nii-öelda loome kriisis. Vahet ei ole, mis kriisis või kus sa asud, kas sügaval soos või nii-öelda eksinud kõrbesse või metsa või kus parasjagu sa oma olemisega asud. See nii kaua, kui sa oled veel kehas, see nii kaua on kõik võimalik selles elus. Kui sa selles elus veel asud oma enese kehas, see asud ja sa veel hingad ja süda veel lööb, siis on see päris ja ma jällegi kordan seda sama sõna, mis on päris inimene ja mis ei ole päris inimene. Negatiivsete programmid ei ole päris inimene. Sinu maine jutustatav lugu ei ole päris inimene. See on see, mida sa koged, see ei ole sina. See päris inimeseks olemise ilu. Et nüüd ongi see, et kui kõik üle jäänud, mis ei ole inimeseks olemise lugu, võtab suurem jagu sinu maailmast enda alla, kuni 99% ja sulle jääb ainult see 1%, siis on ikkagi veel kõik võimalik. Aga kui nüüd see kõik see lugu, mis ei ole inimene, aga mida inimene võib oma elus läbi kogeda, on suurem, läheb suuremaks, siis hea. Inimene kaotab oma sädeme, oma elu sädeme selles samas kehas, lahkub ja läheb järgmisele ringile. Läheb uuesti kogema seda inimhinge osakese ilma kehata,
ilma kehata olemise lugu. Miks inimesed ei mäleta? Miks te ei mäleta seda inimeseks, no see päris inimese osakest? Miks te ei tunne seda? Miks te seda ei kasuta? Miks teil ei ole see elus kasutuses üle 50%? Miks te ei mäleta oma unenägusid või eelmiseid elusid? Miks te ei mäleta seda, mida te tulite päriselt siia maailma tegema? Selle pärast, et teil see mitte inimese osa on suurem kui 50%. Selle pärast. Ehk siis, kui sa toidu üle soolad, siis sa võid selle soolase toidu sisse ära surra. Kui sa oled mere peal ja jood seda merevett, siis sa sured ju ära. Ja. Kui sa oled, kui sa üle pipardad ja terve päev sööd ainult nagu üle pipardatud toitu, siis sa sured ka ära. Ehk siis, kui toidus on rohkem kui 50% pipart on ju, siis te surete ära. See ongi see, et kui teie toiduses on rohkem kui 50% midagi, mis ei ole toit, siis te teete endale väga tugevad tervise kahjustused. See on täpselt samamoodi teie eluga. Kui teie elus on see osa on suurem, mis ei ole inimeseks olemise osa, on suurem kui 50%, siis te lähete kriisidesse. Väga erinevatesse kriisidesse. Ja nii lihtne see ongi. Hästi lihtne ju. Päike on metsatukka taha ära läinud ja järve peal on veel jää. Ma tahaksin teile hirmsasti näidata seda, kui lahe on veel järve peal jää. Nii vaatan, keeran kaamera ümber, näete... Järve peal on jää. Nii. Et siis vaadake üle kõik see, et hakates vastutama sellest, mida te mõtlete. Läbi nende mõtete hakkate ju tundma mingit tunnet, mingit emotsiooni. Vastavalt emotsioonile hakkate tegutsema. No, vastavalt emotsioonile te hakkate nägema valikuid ja vastavalt valikutele te teete otsuse. Vastavalt otsusele te hakkate tegutsema. Ja vastavalt tegutsemisele ilmuvad reaalsusesse tulemuslikkused. On nii? Aga kui teil ei ole seda riduradapidi, seda sammult sellist, siis see inimeseks mitte olemise osa on teie maailmas suurem kui 50%. Ja vaadake üle ka, kui palju on see mõjutatavuses. Mis on see seltskond, kelle sees te viibite? Ja suurem jagu minu saatevaatajaid on ju ikkagi naisterahvad. Aga naiste rahvastele ma panen südame peale seda, et teie loote sisu. Et vaata, kui mees teil, teie mees, no, loob selle sellise ruumi, no ruum, mis on ruum, kas maja või korter või ta loob selle ruumi, kas ta ehitab maja või ostab maja või rendib korterit teile, aga naiste rahvas loob selle sisu sinna. Aga sisu, see, mis sisu siia sisse sünnitatakse, selle järgi ka see mees, nii öelda, kes hoiab seda ruumi, sellel ajal, kui naine siin sees loo seda kodu ja seda sisu sinna sünnitab. Mis sisu teie naiste rahvastena siis sünnitate ja mis teie ümbrusesse reaalsusesse loodud on? Selle järgi, mis on sisu, selle järgi näed välja ka see hoitud ruum. Kui sisu läheb mürgitusse, siis läheb kogu ruum mürgitusse ja ühel hetkel ruum kukkub kokku. Ehk siis mees läheb ära või jätab maha või leiab kõrvalt kellegi, kellega siis ennast värskendada ja elustada.
Sest et kui naine kodus tegeleb üleni emotsionaalse mürgitamisega, siis ruum läheb ju lagunemisse. Üle pikaajalise mürgitamise ei pea mitte keegi vastu. Ainu nii. Seega, mis sisu ta sinna loote? Kas te loote sinna armastust, kergust, hellust, siirust, soojust, puudutusi, seda, mille järgi see ruum lõpuks on ka helge, kerge ja siiras ja aus ja lugupidav ja austav ja andestuses ja andmises, kinkimises, jagamises. Mida ta sinna ruumi sisse sünnitate? Selle järgi kujuneb ka lõpuks see ruum, mida mees siis hoiab. Nii, ma tänan kallikesed, päike läks niimoodi ära, et väljas hakkab juba jahe, tamm. Nii me vaata, mis te head mulle siia kirjutasite. Tere Kea, tere Merite. Merite on minu armas kallis kõige armastusväärsem fänn ilmselt. Meid on õpetatud reegleid jälgima ja järgima. Vaata, nüüd ongi see, et on inimeseks olemise kõrgeima inimeseks olemise reeglid ja see universaalsed seadused nii öelda, lausa sellised kosmilised seadused, mis kehtivad nii öelda ülejäänd kosmoses ka. Kas kehast väljas või kehast seespool? Vat. Ja nüüd ongi taoline lugu, et kui need reeglid, mis meil on ja need seadused ja need paragrafid, mis meil on, ei ole inimeseks olemise kõrgema plaaniga absoluutselt seotud, vaid nad on seotud inimeseks mitte olemiste lugudega, siis sa oledki juba teenistuses ja alluvuses ja alistumises inimeseks mitte olemise muinasjutus, loos, näidendis. Nii. Aga ilusat õhtud siia praegu teile kõigile ja vahepeal on ju toimunud ka minu konto peale, on tulnud ju annetuslike ülekandeid. Mul hetkel siin kohe ei ole teie nimesid siin ette lugeda, aga ma tänan, kes minule vahepeal annetuslike ülekandeid on teinud ja eile, mul on uudis ka, eile toimus siis minu kaks videovestlust. Inimesed, kes tahtsid, on mind valinud, olid valinud minule selle hetke, tolle hetke, eilse hetke teejuhiks. Ja väga ilusad ja soojad ja südamlikud vestlused toimusid ja ma sain ühe väga ilusa tagasiside kirja. Ma tahaksin selle ette lugeda, aga praegu ma seda ei saa, mul juba on külm ja ma pean juba jooksma koju teed jooma. Et võibolla ma õhtu poole. Ma ei taha lubadusi siin anda, sest et ma olen hästi spontaanne inimene ja kui ma täna õhtul lähen eetrisse, tulen veel, siis ma suure tõenäosusega ei pruugi tulla, sest mul on õhtuks hoopis mingid muud asjad tegemisel. Nii, ehk siis, kui siin on ka inimesi, kellele need saated meeldivad ja nii öelda, te leiate selles saates seda inimeseks olemise imet ja ilu ja olete sellega kuidagi kirgastatud, siis te saate seda mulle ka annetusliku kingitusena tagasi kinkida ja mind selle tänuga kirgastada, et me maailm oleks taaskord veel ilusam ja veel ilusam paik, nii nagu ta päris inimeste maailmas tegelikult on. Tšau, tšau!